Tuchun ah ruahṭi hna si tiah ka duhmi cu Ruth cauk a si. A ningpi si lai. Dal li tiang um. Dal khatnak dal li dihlak tein ka chim lai. A reltu kha pahnih lawng ka rel lai. Key verse ti an auhmi, a tawhfung ti an auhmi pahnih a um. Pakhatnak cu Ruth a ngan pakhat, a hme 16. Sihmanhsehlaw Ruth nih nangmah he i ṭhen awk le nangmah zul lo i kir ṭhan awkah ka lem len hlah, zeicahtiah na kalnak ah ka kal ve lai i na riahnak ah ka riak ve lai. Na miphun cu ka miphun an si ve lai i na Pathian cu ka Pathian a si ve lai. Pahnihnak, dal linak caang 17. Cun innpa nu pawl nih khan min an sak i Naomi caah fapa a chuak tiah an ti. Obed tiah min an sak. Amah cu David pa Jesse i a pa a si. Cathiang kan relmi Bawipa in thang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thi le lo ka ti lai maw? Ngaihchiatnak kan ton caan ah hihi Ruth chung hin Naomi tuanbia he tlawmpal te thazaang peknak an kan biak zong ka chim pah tawn nain atu cu Naomi lei kap si lo in ti Ruth the whole cauk book ka ti lai maw? A cauk pi zeidah a kan cawnpiak duhmi a si timi pi kha atu a dihlak in van cover ka duhmi kha si. Pakhatnak ah Ruth cauk hi aho nih dah ṭial ti hi theih a si lo. Ahodah si hnga tiah a phunphun an ti nain aho nih a ṭial siseh ti kha an thei lo i cun a pahnihnak ah nu a si lai ti an ruah. Zoh lengmang tikah catial hi nu kha central ngai ah ruat in ti a ṭial tikah ah hihi nu a si lai tiah an zumh. Hihi ṭial caan hi a ṭih cia theih si lo nain BC paruk hrawng in pariat kar hrawng hi si dawh a si tiah an ti. Ka chim voi hra kan Bible cauk Biakam Hlun hi historical book ti an ti i zakhat ah 70 hi cu tuanbia phun in maw hon ṭialmi a si an ti. Le tuanbia phun in ṭialmi a si nain cu tuanbia ṭialmi chungah cun Pathian biatak le Pathian nih a rak kan theihter duhmi ai thupmi biathli um. Tuanbia chungah hin Pathian nih a rak timhmi, a rak phuan hnawhchanmi biathli um le cu biathli cu hngalhter a kan duhmi kha a rak si. Cucaah cun Ruth cauk zong hi ti hi rel tikah tuanbia bantuk khi a lo nain hi chung hin Pathian nih biathli a rak phuanmi te a rak um. Hi chung hin Pathian nih a rak kan timhmi, a rak kan hngalhtermi a rak um. Mah cucu a si ti kha van chim ta ka duh. Ruth cauk ṭial lio hi biaceihtu chan hrawng si i Israel mi pawl Kanaan ram an va luh tikah siangpahrang an neih hlan dungdang karlak ah khan biaceihtu pawl chan ka ti lai cu biaceihtu hna uknak tangah an rak ṭhu an rak dir lio caan a si i hruaitu ngaingai nei lem loin biaceihtu hna nih Israel mi tuanbia kan zoh tikah hin an uktu hna an hruaitu hna tuanbia kan zoh tikah biaceihtu chan lio ah hin an rak rawkral ngaite ti kha hika hmun ah van langhter ta zong ka duhmi a si. Mipi zong nih zeitheng kan zulh lai ti lem loin siangpahrang ngaih lo tikah mah le ruah ning cio in mah le thinlung um ning cio in duh paoh in nunnak an hman lio caan zong kha a si. Cucaah cun atu Israel mi tuanbia kan zoh tikah hin kan hmuh khawhmi cu zeidah si kan ti si ahcun Pathian lei an i hlat deuhdeuh poah Bawipa kha an kaltak deuhdeuh poah sualnak i an tluk deuhdeuh poah siasal an biak tikah Pathian dang an biak tik poah hin Pathian nih hin a kawh tawn hna i cu a kawhnak ahcun saltannak ti bantuk mangṭam ti bantuk kha a hman lengmangmi kan hmuh. Tutan Ruth cauk zong hi Bethlehem khua ah mangṭam fakpi in a tlung ee a ti. Cucaah cun Israel mi nunnak zong hi Pathian nih fakpi in a kawh lio caan hna pakhat a si hi caan a si ti kha chim ka duhmi si. Biaceihtu cauk ah hin kan hmuh khawhmi cu Pathian a pialtakmi biaceihtu hna uk lio chan i kan hmuh khawhmi cu Pathian a pialtakmi hna sinah dantatnak a tlung i Pathian fekte ai tlaihmi hna sinah Pathian thluachuah a um ti kha a tawinak i tawite summary kan tuah siat in kan hmuh khawhmi si. Tahchunhnak ah fianternak dingah Samson cu a chuah hlan in Nazir, Nazarite maw Pathian nih Nazir miphun in Pathian nih chiti a rak thuh i ṭhawnnak a rak pekmi pa a si nain catluk i a timhtuahmi Samson cu Pathian a ṭih lo i amah tisa duhnak in nunnak a hman tikah a donghnak a phi cu rawhralnak le thih le lohnak fakpi in Israel mi nih tei dingmi Philistine ral an tei dingmi luat loin kha bantuk i sungh-zatlaknak an rak tonnak a si. Sihmanhsehlaw tutan Ruth zongah Pathian a ṭihmi minu ruangah zeitluk in dah Bawipa nih a rak timhtuahmi a let ngan zia kha kan hmuh khawhmi a si ti kha van chim ta ka duh si. Kha a bia a lut si. Hi Ruth cauk khi dal li nan ṭhen. Dal khat, dal hnih, dal thum, dal li ti an um i a dal khatnak hi Naomi te chungkhur khar Moab ram i an pemnak kong a si. A dal hnihnak hi Ruth le Boaz kha Ruth le Boaz an i tonnak kong Ruth lo i Boaz lo i Ruth rian a ṭuannak kong si. A pathumnak cu Ruth le Boaz kha an i helhnak kong. Cun dal linak cu Boaz kha Ruth nupi a cannak kong le fa an neihnak kong kha kan hmuhmi si. Tunai key verse tiah ka timi a biapi ngaingaimi Bible cacang pahnih cu tunai ka timi dal khatnak hleiruknak na Pathian cu ka Pathian si lai, na miphun cu ka miphun si lai tiah Ruth i a chimmi bia kha le cun a pahnihnak cu Ruth a ngan pali hleili i Ruth le Boaz nih an ngeihmi Jesse, Obed, Obed in Jesse in David in Jesuh Khrih a chuak timi kha khate kha amru ngaingaimi a si ti kha chim ka duh kha. Ruth ca khi zoh law bia a van kaunak a van thoknak bak khi vanchiatnak in a thok. Mangṭam a tlung, a fale an thi, a va a thi, ruahchannak ngei ti lomi, harnak, mipem, awlokchongnak in, buainak in a nunnak a thok. Sihmanhsehlaw Ruth ca i a donghnak tu ahcun rumnak in a dong, thihnak kha ṭhitumnak in a dong, a fale thi viarnak kha fanu fapa ngeih ṭhannak thluachuahnak in a dong i ai thoknak hi a chiakhami negative nunnak in a rak thok nain a donghnak cu thluachuakmi khuaruahhar in Bawipa nih sunpar le ngannak a comi nunnak in a dong ti kha chim ta ka duh. Laimi kan nunnak ca zong ah hin thil biapi ngai si rua tiah ka ruah. Ka study deuhdeuh ve tikah hin kan nunnak he aa keih tuk. Mipem mi hna kan nunnak ca hin aa keih khun ka ruat. Cucaah cun ka chim tikah hin thazaang nan lak lo si le phundang va si ko seh law keimah cu thazaang ka la ngang. Ka chim tikah hin keimah ko he kai hlawk ding ka ruat le kha mah kha ka van kal si. Pakhatnak ah Dal khatnak kan hmuhmi cu Bethlehem khua in mangṭam fakpi in a tlung ee ti. Tunai ka chim cang kha mu mangṭam zei ruang dah a tlun tawn timi. Mangṭam a tlung i ti Elimelek timi te chungkhur kha rin um i Elimelek timi cu my God is king tinak si. Ka Pathian cu siangpahrang a si tinak a sullam si. Cun pahnih an nupi cu Naomi a si i pleasing, pleasant ti zong an auh i lawmhnak, nuamhnak, nihnak kan ti ko lai cu khakha a sullam a si. Fa pahnih an nei i Mahlon timi le Kilion ti si. Mahlon timi hi sickness, zawtnak, damlonak ti phun khi a si ti si. Cun Kilion timi hi wasting asilole crying tinak a si ti si. Calvary founder i an pastor pa nih hi zawn hi hrilhfiah a ṭial i a chim i kanih zong chuak pah. Israel mi pawl nih fal tu min an sak tikah hin circumstance pawngkam pawngkam thil boruak hoih khin min sak an hmang tawn ti si. Cucaah cun hi Elimelek nih fa min a sak tikah hin upa deuh pa hi Malon timi pa hi a hon chuah hin zawt dawh a si. A zaw i zawt dawh a si i cucaah cun a pa nih hin mizaw pa tiah a min a sak. Mahlon timi hi mu mizaw tinak a si. Mizaw pa tiah a sak ti si. Cu dihnak a pahnihnak hi Chilian Kilian ti si i a van chuah hin ani a ṭap tuk ti si. A ṭap tuk le ṭah bek pa ti a sak ti si kan mah lai cu mu ṭah bek pa. Le cucaah an nih boruak kha khan Isau ti bantuk hmua hmur hmul sau pa hi ti bantuk mu. La kai ti duhmi cu khi ti phun khi min sak kan hmang pah ti si. Le sullam nei ti khi mu thil khi a sakmi pawl kan si ti si. Le ka hei ti duhmi cu cu pastor pa nih a chimmi si a va hmaan le hmaan lo ka thei lo sinain khakha a ṭialmi van langhter ta ka duh. Le cu hna chungkhur khar cu Israel ram ah fakpi in mangṭam a tlun caah khan kan pawcawmnak kan si kho ti lo. Kan si a fak tuk, kan re a thei tuk, kan awlokchong tuk. Cucaah cun Malay tal ah kan kal i Singapore tal ah kan kal i ralzaam dirhmun in American tal ah kan kal lo a si kho lo ti bantukin anmah zong hi Moab ram ah kan kal lo tin si kho lo an ti i Moab ram ah pem hram an i thawk ti kha kan hmuh. Moab ram an pemnak hi Chemos ti si. Moab ram an pemnak Moab miphun pawl i an biakmi pathian cu Chemos ti si i Chemos pathian cu zeidah si kan ti si ahcun siangpahrang pahnihnak dal thumnak cang 20 le cang sarih kan rel a si ahcun zeidah kan hmuh ti si ahcun sathi a duhmi pathian a si. Cucaah cun a mi Chemos Moab mi pawl nih Pathian an biak tikah zeidah hal tawn hna ti nan fanu le nan fapa kha that hna u raithawinak ah ka pe hna u tiah a hal hna. Cucaah cun Bethlehem cu the city of God ti zong an ti a cheu nih cun silole House of Bread ti zong an auh i Pathian umnak khua a si. Atu i a fawinak chim ti ahcun Atu Ruth te, Boaz te, Obed te, David te, hi hna pawl Jesse te, Jesuh Khrih te an chuahnak khua hi Bethlehem a si. Mah cuka Pathian khua ti zong an kawhmi khua a si i mah cuka Israel ram le cuka hmun cun zumlotu lei ah zumlotu ram zumlotu hna umnak ah pem an i thawh i an kal ti kha Elimelek te kong kan hmuh khawh mi si. Cuka khua ah cun an va kal i cuka ah cun khua an va sa i kum hra tluk hrawng cu khua an sa lai ti an zumh. Kum hra hruang hi Moab ram ah an ṭhu an dir tiah an ti. Kha cuka i an pemnak ruang cu an mangṭam an pawṭamnak i khimnak ding caah an sifahnak i rum deuhnak ding caah an duh an duh tlin deuhnak ding caah an thaw an vai chuahnak saram te an ṭhut an dir khawh nakhnga ding caah a phunphun ruahchannak nganpi he cuka ram ah cun a kalmi an si ti kha kan hmuh. Kannih Laimi zong hi ramdang i kan rak rat kan ram le kan khua te kan vei te kan rak ratnak cu kha taksa zong i kan himnak hnga kan cozah ruang mah ruang pakhat khat ruang a thi taksa hrimhrim zong i himnak zalonnak luatnak kan hmuhnak hnga ding ca zong a si i cun taksa vawlei ṭhiamṭhiam zong in kan khuasak kan tin tuknak ca zongah kan retheihnak chung kan luat deuh hnga nak hnga ding caah zongah a si ṭhiamṭhiam i hmailei i kan fanu kan fapa ca zongah ruahchannak nganpi he kan umnak in hika hmun deuh ah siseh tiah kan rak i ṭhial i kan rak kal bantuk te he a si ve. Kha kan i khat ngai cu kan dirhmun te he. Le annih zong cuka hmun ah cun Moab ram ah cun an kal i Moab ram phak tikah hin holh ai dang, biaknak ai dang, nunphung ai dang, si lo mei? Cu ai dangmi ah cun an phan ve i hi hna nupa nih upat lei sang i immigrant dirhmun in mipem dirhmun in mi ramdang mi nunphung dang biaknak dang i va kal cu an i har tuk ve la olok an chong ve la kannih zong kan i har bak ko cu fiang te ci ko lo cu mu kan fale kan nau le te tu cu an vai ol deuh men lai nain upa ca nih kan i har tuk cu an holh zong kan i lak kho taktak lo an chimmi zong kan ti kho tak lo an nunphung zong kan ti kho taktak lo kan i har ngai la har ngai bu tein warhau ah rian kan ṭuan bantuk hin i har bu tein alok chong tein cuka hmun ah savai an tuah ve an nunnak kha hatchet maw tiah an cawl an cangpi ve cuka ah cun ruahchannak he khua a sami an si kha kum hra van tling i mah cu kum hra hlan ah cu kum hra chungah cun zeidah kan hmuh ti si ahcun cu ruahchannak he an kal lio ahcun aw zeidah cang kan ti si ahcun Elimelek kan timi a vapa cu a thi. A thi i a ti cun a fale pahnih cu nupi an nei i an nupi le Orpah le Ruth cuka ramdang minu an ṭhi. Mah cuka ramdang minu cu an ṭhi i cuka ah cun tlawmpal ah cun a fapa le pahnih cu an thi ṭhiamṭhiam a ti. An thi ṭhiamṭhiam. Cucaah cun hika zawn ah kum hra chungah cun ka tlamtling rua lai ti bantuk i kum hra chung an nunnak ah Naomi nih a ngaihmi vialte a sung dih. Ai bochan bikmi a cawmtu a pasal a thih nih thihtak. A fale a cawmtu a zohkhenhtu dingmi a fale pahnih ai bochan tukmi nih an thihtak i mi ramdang ah cun zohkhenhtu ngei lo le nuhmei poah dirhmun bak an cuka cun a phan. Israel mi hi nu nih roco khawhnak nawl an nei lo caah roco khawhnak nawl an nei lo ru nih hin Kha ka van rel ta hmanh lai mu. Dal khatnak cang hlei kuanak. Cucaah cun Bethlehem tiang an pahnih in an kal. Cun Bethlehem an phak tikah anmah ruangah an khuapi in an i tuai ur i nu hna nih cun mah hi Naomi kha a si maw tiah an ti. Cun annih nih Naomi ka ti hlah u, Mara ka ti u, zeicahtiah Lianngan Bik nih kha ngaingai in ka cungah a tuah cang. Khat tein ka rak kal i Bawipa nih kut ro in a ka kirpi ṭhan. Bawipa nih a ka hrem i Lianngan Bik nih ka cungah harnak a tlunter tikah hin zeicahtiah Naomi, Naomi, Naomi tiah nan ka ti lai a ti. Moab ram an kal lio cun khat ngai in tlamtling ngai in va le he fa le he chaw le va he tlamtling deuh ngai in an kal. Sihmanhsehlaw kum hra ro hnu i a rak kir tikah cun Naomi nunnak cu zero bak ah cang. Pasal zong a nei ti lo, fa bochan awk zong a nei ti lo. A fa a fapa i a nupi pakhat Orpah nih a kirtak rih i Bethlehem a kir tikah hin ṭhutnak umnak zong a nei lo. Zeicahtiah nu nih roco khawhnak nawl an nei lo i Elimelek nih a rak ngeihmi thil vialte zong amah nih co khawhnak pakhat hmanh a nei lo i zero bo ah bak na kir i mi nih Naomi an ti, thluachuakmi nu, aa lawmmi nu tiah na hmanh ah aa lawmmi nu ka ti hlah u. Keimah bantuk a khami nunnak hi an um lo. Ka min zong kai let lai. Mara tiah ka au ti. Cutluk dirhmun zero bo ah bak cu a pha ti kha chim ta ka duh. Kum hra chungah i kha Job hi nikhat chungah zero bu ah a phan ve. Job hi fa pahra nei, pa pasarih, nu pathum, tu thong sarih, kalauk thong thum, cawtum zanga, lapi zanga, sinum tampi, amah chan lio ah nichuah lei ah amah tluk i a rummi ahohmanh an um lo a ti Bible nih. Cu pa cu nikhat bak ah cu tluk i a rum i a liannganmi a te a fa ngeimi vialte cu an dihlak in a rawk cikcek i an thi dih cikcek i hma nih a tlunh i Job hi nikhat ah zero bu ah a phan. Ninian amah le keimah zong hi Pathian nih a kan zaangfah i chaw le va tampi a cheu ah kan hrawm. Inn le lo a kan hrawm, fanu fapa ṭhaṭha a kan hrawm. Ruahchan awk hika hmun ah inn a phunphun in Bawipa nih business a phunphun in an kan hrawm lulh i asinain kan theih peng dingmi cu kum hra chungah zero bo ah na phan kho, ka phan kho ti kan philh lo ding chim ka duh. Nikhat ah hin zero bo ah bak a phan kho. Zero bak le ah hin a pha khomi kan si ti chim ka duh si. Job te hna hi a rum bak ve mi an mah chan ahcun amah tluk in nichuah lei a rum mi an um lo nain zero bo a phan. Hi Elimelek te chung kurkhar Naomi te chung kurkhar hi kum hra chungah zero bak an phan. A thlum tukmi chungkhar kha a ṭapmi a khat bak i a khami nunnak bak ah an phan ti kha chim ta ka duh si. Minung lei in ruahchannak a ngei ti lo. Ruth a ngan hlei khat hlei hnih kan zoh a si ahcun zeidah ti ti si ahcun ka fale hna Orpah le Ruth zaangfahnak tein va kir cang u. Kei minu hi va ngei ṭhan dingah ka tar tuk cang ti. Va ngei ṭhan dingah ka tar tuk cang ahohmanh nih a duh zong ka duh ti lai lo ti. Va ngei sual pingpang hmanh ning law cu hnu i fa ka hei ngeihmi nanmah pawl i hei hngah ding ca si kho lo. Cucaah cun kei cu ruahchannak zeihmanh ka ngei ti lo ka kirtak cang u tiah a timi bia kha hleihnihnak ah kan hmuh khawh. Cucaah Naomi hi a thinlung, a ruahnak, a taksa, a zeizong vialte a zawt dih cang i a lungrawk dih cang i a lungdong in dih ruahchannak ngei ti lo dirhmun in a dirmi minu ah a phan ti kha kum hra chungah tlawmte van chim van langhter ta ka duh mi si. Hi tiang zoh ahcun a kha hringhran ko, a kha hringhran ko. Kha dal hnihnak kan kal lai. Dal hnihnak ah Ruth tuanbia langhnak kong kan van hmuh. Cuti Naomi, Naomi nih khan Ruth le Orpah kha va kir u, kei cu ka khua te ah ka va kir ko lai, Bethlehem ah ka kir lai a ti lio hna khan hika zawn te ka rel te ka uar ngai cu a ti lio tikah khan an pahnih ning an duh lo ti an pahnih ning an duh lo i kan in zulh ko la kan in siang bak lo an ti i an zulh peng a donghnak ah a ti chih peng hna tikah Orpah nih khan cuti si le a ti a hnamh ta i a kir a ti Ruth tu nih cun a kir lo hi zawn ah chim ka duhmi cu nanmah kanmah cio hi Laimi tampi si zong kanmah cio zong hi kan si ko lai maw pa kan si nu kan si pek zong kan nu le pawl lila zong kha fapa hei ngei u nan fapa nih kan nupi hei ngei seh pa khe hei thi ve seh law an kan zul duh hnga maw ti ka ruat pah kan thih hnu ah khin maw ai a puar tuk a thih le cang kan thaizing kip tu in ke kir cang ning ka nu le ka pa sin ah a chel chel ding selo a fapa am ti lo le ka luat cang van si ti zong mang ka ti zuar kho thei lo bak se a chim zai ning ka chel bak lo ti zong ti tur kho dawh kan si Ka ti duhmi cu anih cu si lo. A fapa le an thi dih cang e. Kirnak nawl an nei bak fawn e. Anmah ram cia cia si cu mu. Amah zong nih kir u a ti bak hna. An siang bak lo. An tlaihchan tuk an siang lo. Naomi nunnak te hi a rak duh a rak duh a rak nung ngai ve cu. Nu ah khuaruahhar in zoh a chun awk tlak ngaimi nu pakhat a rak si ve cu. Kha Naomi a umnak kha Khrihfa ram si lo ee zum lotu hna Moab ram bak ah khan Naomi ka um caah mah cu ah cun dawkaw Ruth nih a timi cu ka pi kan tlun tak lai lo ka biakmi ka Pathian kha ka hlawt i ka miphun kha ka hlawt i ka cingla rualchan ka sahlawh rualchan vialte kha ka hlawt i na biakmi na Pathian hi ka bia ve lai. Na Pathian cu ka Pathian na si lai. Na miphun cu ka miphun na si lai. Na cingla rualchan cu ka cingla rualchan si ve lai. Na khua cu ka khua si ve lai i ka thih tiang tak zumhtlak tein nangmah le na Pathian na miphun cu kan zulh lai ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ruth nih khati a ti khawhnak kha lungthawh men a timi si lai lo. Kumpi kum hra chung i Naomi a nunnak kha Ruth nih a hmuh tikah hin hihi pei a nungmi Pathian a biami taktak cu a si cu ti kha fiang tein a hngalh caah a si ko cu taktak ti ahcun. Cucaah cun kannih cio kan nunnak zong hi kan chim voi hra. Kan fale nih Kan nupi le hna nih kanmah kan nunnak in Bawipa an hmuh khawh dingmi hi Khrihfami hna nih kan rian nganpi pakhat cu a si ko ti kha van langhter ta ka duh mi si. Cucaah Orpah nih cun Naomi cu a kir tak i ti. Naomi tu Orpah tu an bia dong mah hika zawn hin mu. Orpah cu Moab ram ah a kir i Orpah tu an bia nan hmu ti lai lo. Sihmanhsehlaw Ruth tu nih cun na kalnak paoh ka kal ve lai a ti i a nungmi Jehovah Pathian kha aa thim. A Pathian siasal biaknak kha a kaltak. Amah a miphun sinak zum lotu hna miphun a sinak vialte kha a kaltak dih i Pathian thimmi miphun tu kha aa thim ti kha fiangte kan hmuh khawh mi si. Abraham zong kha Pathian nih timi cu Abraham na miphun na Pathian na cingla rualchan kaltak dih hna law kan kamh lai mi ram ah hin kal law thluachuahnak rel cawk lo kan pek lai a rak ti. Kannih zumtu zong hi cucu kan si. Keimah zulh taktak na ka duh ahcun na biakmi na Pathian, na miphun, na uar ngaimi thilri vialte, vawlei thilri vialte kha fawinak chim ahcun kaltak dih cikcek hna law keimah hi na Pathian ah ka chia law keimah hi pakhatnak ah ka chia law keimah hi ka zul ko na ka zulh ko a si ahcun zeizong vialte kan pek ko lai a titu kha kan biakmi kan Pathian ṭhiamṭhiam a si. Ruth nih cun a ngamh bak. Nusal a ngamh bak. A miphun kaltak a ngamh. A Pathian kaltak a ngamh. A cingla rualchan vialte kaltak a ngamh. Zeicah? Khrih taktak le Jehovah Pathian taktak kha i tlaih kha fek tein a ngamh. Ralṭha tein a zulh ngam i ralṭha tein bia a khiah ngam i a zulh ngam tikah hin zeitluk in dah zumhtlakmi nu, nu ralṭha, nu cang, nu salṭha a si ti kha hika hmun ah hin van chim van langhter ta ka duh ṭhami si. Kha Ruth cu ti dal hnihnak ah cun cuka Bethlehem khua a phak tikah famasuat famasuat ah a va kal i te Bethlehem khua a phan i famasuat ah Boaz timi sinah a va kal i famua a va suai te. Famasuat kong ka chim ti lai lo. Facang a ṭil ṭawp pawl kha va char hai te ko si a fawinak maw? Mah cuka char ah a kal e ti. Hika zawn ah hin van zoh hmanh u law, a Bible ka ṭhat in va rel hmanh u law. Boaz te lo ah kal ding in ai tim lo Naomi hi mu. A Bible ca ka va rel u law. Famasuatnak ah a va kal a ti. A kal i ruah pak lo pi ah khan Boaz lo ah a va phan sual ai a ti. Cucaah cun Boaz lo kha inn tein a rak i thawh i cuka hmun i va kal ding i ai timh khi si loin rianṭuan a dang ah a va kal i asinain ai ruah lo ningin company ṭha tuk ah a rak lut ai. Ai ruahmi cu fee dek ah ka sok la ti ma si la maw? Amazon ah ka sak lo ah ti nain ai ruah lo ning piin Indina nih an hire huar. An hire huar. Cuka Boaz lo ahcun a va phan ai, van ṭhat ah mu, van ṭhat ah ai ruah lo ning pin a va phan. Mah cuka a va phan le Bethlehem khua in lo ngeitu an boss pa kha manager pa kha a ra i ti Boaz cu a ra i hi pa hi khuaruahhar ngai cu si ve. Hi pa a ra i zeitindah ti hna ti si ahcun boss pa nih cun dawh Bawipa cu nan sinah um ko seh tiah a lohtama pawl kha greeting a tuah hna cu ee. Khi a hnauhsat hna ka ti lai greeting a tuah hna cu. Boss nih ei rianṭuantu pawl Bawipa nih thluachuah i numpi hna seh ti van hnauhset timi greeting van tuah timi khuaruahhar ngai si cu. Kei Malay ah boss tampi ka zul hna le an ka ti bal lo. Pulpit cung sak na muak an ka pam peng cho. Hey, an ka ti le Malay pam khina hei thei ko ke phung pheng an kan ti thluahmah le kan hei ti kho na atu i company zong ah khin sako la supervisor line leader hei ti bantuk boss pawl nih khin bawipa nih thlawn chuah seh ti phun bawipa na cung am seh ti can ti theng an in ting theng hna la lo ra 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 hei ti bantuk kan in ti ko men lai cu ani cu selo lo ngeitu mirum pa bak nih hin bawipa nih in umpi hna seh ti cu. Zeitluk in dah mirum duh an nun mu? Mirum Pathian a theimi pa duh a nun ning kha ka langhter bia a si. A rum fawn, khuaruahhar minung a si nain Pathian a hei duh ning, a lohtama vialte cungah zawnruahnak nganpi a hei neih ning le Bawipa ai bochan ning hi dahawh khuaruahhar bak a si cang. Cu ahcun Boaz nih cun a van zoh i nu pakhat nu hmuh ko. Khi khi ho si tiah kan pa pawl kha hal hna. Khi nu khi maw Moab ram i a rak pemmi nu si kan a rami nu si le voi khat si cu Elimelek i a fapa nupi si le Elimelek cu a thi cang kha. A fapa le pawl zong an thi cang kha. Kha hna i an nu kha si le Naomi kha a van zul ko mi cu kan hi a phan le hi ruah pak lo pia hi ka lo hi a phan ve le facang ṭilṭawl ka char ve la ti le kan charter ko hi. Cu ahcun Boaz nih a timi cu kha a ti minu cu au ti au. Ruth cu a lau a ra i a kam te a phan i Ruth a ti smiling face mithmai ṭha te hmur ka panh tein a pek ti si. A pek i a pek dih pinah a timi cu zeidah si kan ti si ahcun hika ah hin aw famua na sual ah rian na ṭuan peng la ka dang lo ah kal kal ti duh hlah aw a ti cu. Ka dang lo va kal len duh hlah aw nang cu hi ka lo te ah hin facang hi khawm ko aw a ti mithmai ṭha a pek te. Cun na thinpang hlah pa pawl kha ka timi hna cu hi nu hi ahohmanh in nan tawng tham lai lo hnahnawhnak nan pe lai lo harnak nan pe lai lo him tein nan chiah lai safety him tein nan chiah lai tiah ka ti cang hna la ahohmanh nih an in ti lai lo te an in ti lai lo te. Cun na ti a hal tikah nangmah te tikhur ah an vai than tawn cu mu ti na rawt tawn cu mu na ti a hal tikah maw ka dangdang kal hau lai lo pa pawl ka ti rak than u law rak chio ka ti hna i cu ti cu na duh set na din la ti. A ti rihmi cu hong tuah zanriah ei ti tu a si ti ca lo ahcun zanriah ei pi changreu kha a pek i a ei ter i a ti. Misur hang kha cu hi misur zong rak ding ve ti a pek a ti. Atu thok hin a ti. Atu thok hin ka lo facang ṭuan a dih hlan tiang a dih hlan lo paoh cu hika peng ah na ra la le facang hi na ṭuan peng la ti. Pa pawl vai aw facang nan hleh tik nan thiar tikah khin i thlakter hram u ti cu lo cu a phurhmi tlawm tuk la le i thlakter bang u nan i thlaktermi kha ani nih rak i char seh law tampi in facang i lawipi seh ti kan si hna lai lo ti dawh su. Ruth ca khuaruahhar ko mipem nu mu cu nan mah cio zong si caw company kan mah cio zong kan va sile ho supervisor hna maw silole kan pawng kam i a ṭuanmi te hmanh nih phai ṭha kan pek ah a nuam tuk selo ma mithar rian ṭuan tu thar i va luh kha har tuk cu. Cu chin chap ah Ruth cu miphun dang mipem bak mi nu thei bal lomi lo kha ka lio chan i kha lio chan dirhmun i cukai a phak i cu bantuk mirum pa taṭhe pa nih lo ngeitu pa nih cutluk i a himnak ding a zeizong vialte ṭuanvo a rak lak tikah khan a khuaruah a har tuk i a ti. Zei tuah hal a halnak cu hi si. Zeicahdah mithmai ṭha hi na ka pek ee, mithmai ṭha ka hmuh tiah a ti. Ruth 2:10. Sihmanhsehlaw Boaz nih a leh i, na va a thih ri in na pi cung i na tuahmi vialte cu tling tein an ka chim dih ko. Na nu le na pa le na chuahnak ram na kaltak hna i a hlan i na hngalh bal lomi miphun sinah na ratnak hoi te hna. Bawipa nih na tuah ciami in rul selaw, Bawipa Israel Pathian a thlatang ah i dor awk i na rak fuhmi nih cun tampi in thluachuahnak an pek u sih. Hi thil vialte a tuahtu hi keimah ka si lo ti kha si a chim duhmi cu. Mithmai ṭha an petu le hi dirhmun an phaktertu keimah ka si lo. Na fuh taktakmi a thlatang ah Zawa Pathian a thlatang i dor awk i lamhlapi na hngalh bal lomi Pathian na hon fuhmi pa nih khan nangmah cu mithmai ṭha an pek i din awk ei awk zeizong vialte an pek dih i hi dirhmun i an phaktermi hi keimah ṭhat ruang men ah si loin Pathian nih an timhpiakmi a si ee. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Naomi kha mipem in Moab ram a kal lio ahcun thihnak si lo maw? Thihnak, vanchiatnak, a vapa thihnak, a fale thihnak, awlokchonnak, ziru bawa bakin Moab ram ah mipem dirhmun a phan. Sihmanhsehlaw Ruth cu Bethlehem khua i mipem dirhmun i a phak tikah khan boss ṭha a ngei. Tirawl ṭha a rak petu um, rian a rak petu um. A dirhmun vialte, a zeizong vialte kha Naomi le Ruth an tuanbia mipem cio dirhmun ah van le vawlei nan i dang. Zei ruangah Pathian nih zeizong vialte a rak timhpiak cang caah a si. Zei ruang sisite ah dah si kan ti sian Ruth a ngan pakhat a hme 16. Zeicahtiah na kalnak ah ka kal ve lai, na thihnak ah ka thi ve lai, na Pathian cu ka Pathian a si lai i ka thih ri tiang hi na Pathian hi kai tlaih zungzal lai ti hi Ruth nih har tuk lio te i a kha tukmi dirhmun i Naomi le Ruth an pi nufa ka ti lai maw, nufa dirhmun te i kha dirhmun an ti lio i Bawipa i a thi tiang a nunnak a rak i seh ngammi le a rak zulhmi kha Bawipa nih a philh nai sai lo. Nang le kei zong hi kan biapi tuk. Kan har lio, kan ngaihchiat lio, kan ṭah lio, kan sifah lio i awlokchon i kan bu ah hi ziru he a si cang hi kan ti lio i Bawipa i kan dirmi te i Bawipa nungmi Pathian ai tlaih ngammi fanu fapa kan rak si dingmi hi amuru si te ko la. Orpah zong hi ai tlaih ngam lo la kir la bu a dih ko cu. Sihmanhsehlaw Ruth ca ai tlaih ngam la Ruth tuanbia tu hi a thar bak in par hram a hon i thok hi a si ti ka chim ka duh. Dal thumnak Ruth nih ṭhitum dingah marriage dingah proposal a tuah. Naomi nih khan zan ah a timi cu kha si le na kal lai Boaz kha a ketang te na va itla ti zan ah ṭim le khomang ah na kal lai i a ketang te na va itla le a ti. Tuah dingmi vialte khan chim te la te a va kal le zan tim ah a thli te a puan te cu van lau a ketang te a bok le a van i ṭhang le a hum si cu a ti a van lam cu i cho ma si nga chi zo ma van ti a van lam cu ai ya hi hi a van ti le van zo hau lo ni si eh nan chung nu Ruth ka si ko ya zeitin cu a cun a tawinak hi kanmah atu kanmah holh li ka ka van leh bia mu atu atu bia chim an so lai ca chim ahcun atu hi Naomi atu hi Naomi nih Elimelek nih a rak ngeihmi lo vialte kha zuar i ding a si. Mah cucu mi pakhat khat nih a cawk a chungkhat nih a cawk i a tlenh a si ahcun a lo lawng si loin Naomi le Ruth keimah zong hi lo cawtu pa ta kan si lai a ti. A hlan lio cu mi pakhat keimah ka thih sual a si ahcun ka ngeihmi ka lo hi keimah ka cingla rualchan nih a tlenh a si ahcun ka nupi le ka fale vialte ka automatic nai lak dih. Kei a tlenhtu pa ta si colh. Le cucaah cucaah cu a si caah nangmah nih hin na kan ṭhi kho hnga maw na kan tlenh kho hnga maw ti khi dawh Ruth nih proposal a tuahter Naomi nih proposal a tuahter mi hi cu na ka na zat lo kar te ring van la kan hnulei tete van piah mi bantuk te kha si na ka ṭhi kho hnga maw ti kha si cu ahcun Ruth nih a ti mi oh, sorry Boaz nih a ti mi cu eh kha a van ti um rih i hnawh hlah kan ṭhit lai na thinphang hlah na lungre thei hlah ningcang tein legally tein ningcang tein hmaan tein zoh tein kan ṭhit lai ee tiah bia a kamh tuzaan tu ahcun kai hnawh lo zeihmanh kan tuah lai lo hi tete hin facang tu kha ṭin ruk kan ronh lai i na va tlung lai dai tein na va um la keimah nih tuah awk a simi vialte ka tuah lai i kan tlanh hna lai ee tiah bia rak kamh. Zumtu mi hna kan rian cu proposal tu a si ko. Bawipa, misual ka si, kan nak ngaithiam kho hnga maw ti si ko. Bawipa, kei misual pa, miding lo pa, miṭhalo pa hi na ka zaangfah kho ve hnga maw ka pa ti khi si. Bawipa sin i proposal kan tuah tikah hin Ruth nih Pathian sinah proposal a tuah tikah hin Ruth nih no okay, Boaz sinah proposal a tuah tikah hin Boaz mirum pa nih khan no a ti lo na thinphang hlah dawh tein sunglawi tein ningcang tein kaan ṭhit lai kaan tlanh hrimhrim hna lai ti kha bia a kamhmi a si. Thaizing ah zeidah tuah colh? A thaizing ah a auh i leng ah chuak i hauka ti hauka he annih cu court ah an hman. Ani atu bantuk in American bantuk in court room te pawl kha an nei lo i mu tam u cu hauka he court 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 ah an hman i cuka mifim pahra timi kha court pawl i biaceihtu pawl khan si. Kha mi, mi, minung pahra le kha pawl kha auh hna i a poinak cu atu Elimelek timi pa thimi pa nih hin ai neih ngaimi chungkhat sahlawh rualchan pakhat te a neihmi um. Mah cu pa khawh cun atu i Boaz hi a si. Le mah cu cu zeidah si kan ti si ahcun cu pa cu a hon um i cu pa cu a hal cu kha Elimelek lo hi an zuar i na caw lai maw ti ka cawk lai ti ka khan Boaz na tim cu kha na cawk a si ahcun ei a thi cangmi Naomi kha na zoh dawh ho la kha a fapa nupi Ruth kha na zoh dawh ho la kha a van ti ah khati sia khan ka celh la lo fawi nak sim ka celh la lo ta kho la lo ai am ko se o ka caw la lo na cawk lo keimah ka cawk la hi a caw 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 van ṭhat ti le a cawk a liam phaisa a pek i a cawk a cawk le cangka cun khawt pawl le mifim pawl le mirum pawl nih pawngmi pawl nih cun an thangṭhat i Boaz na cungah lawmhnak um ko seh daihnak um ko seh. thluachuahnak hmu ko an ti i cu ni thawk cun a lo zong Boaz nih a tlenh i Naomi le Ruth zong kha a tlenh hna i Ruth cu a sinum menmen ah si loin zei ah a nupi ah a thlen, a nupi ah a tuah i te le fa an ngei ti kha kan chim duhmi si. Hika zawn te hi atu i tuan bia chung ngai thupmi biathli ka timi te cu hika zawn hi chim ka duhmi bik in chim ka duhmi cu si. Zeidah a sullam si kan ti si ahcun Fapa Jesuh Khrih nih Satan sal a simi nangmah le keimah kha a nunnak pek bak in a kan tlanhnak tuanbia a hmuhsaktu a si. Biakam hlun chan Ruth chan hin dahawh Jesuh Khrih nih a thisen a thlet i zumtu nangmah le keimah vialte a kan tlenh dih i Satan sal sinak in a kan tlenh dih i Jesuh Khrih monu kan sinak dingmi a rak timhlamh chungmi le hmanthlak a rak langhtermi a si. Jesuh Khrih nih nangmah le keimah hi phaisa si loin a nunnak bak a pek i nangmah le keimah a kan tlenhmi dakaw kan si. A kan tlenh lawng si lo, a kan zohkhenh rih i cu lawng cu si rih lo, a nupi ah a kan ser i cu nupi a kan sernak cu zungzal in Jesuh Khrih a voi hnihnak a rat ṭhan te tik zongah sunglawi tak in khuadawm cungah monu le mopa ṭhitum puai Khrih le Khrihfabu i ṭhitnak vialte hmanthlak vialte a rak langhter chungtu kha a si ti langhter ka duh ṭhan a si. Jentail minu, Judah mi a si lomi Jentail minu kha Pathian a rak hlan i Pathian a rak hngal lomi, Pathian a rak thei lomi kha Boaz nih a nupi ah a tuah i cu ve bantuk a hlan ah Jentail mi kan nih nan nih kan nih te Pathian a rak thei lomi ramdang mi ti rak timi kha Fapa Jesuh Khrih thawng a kan thim i a nupi ah a kan ser i Khrihfabu ah a kan ser i cu Khrihfabu cu thisen in thiang tein a tuah i a man in a cawk i Khrih mo kan si. Zungzal in a tlanhpi dah zungzal in a umpi bantuk khan kannih vialte Khrih mo hi zungzal in Pathian sinah zungzal in zungzal in vancung ah hmun khat te a ṭhu a dirṭi dingmi Pathian chungkhur khar kan si tinak kha a rak langhtermi tuanbia dakaw a si cu ti kha langhter ṭhan ka duh si. Cu tikah fapate an ngei, an fapate cu Obed tiah an sak. Obed i a fa cu Jesse a si. Jesse a fa cu David a si. David ci ruangin kan Bawipa Jesuh Khrih mikhamhtu a chuak. Vawlei cungah hin a kha tukmi an tuanbia ziru mawai a phami Naomi, Ruth hna an tuanbia kha nihin ni ah cun kum hra zeimawzat a rauh hnu ah cun thluachuakmi nu tiah khua a cang. An khua a rum bikmi nu ah cang. Tisa zong an khua a rum bikmi nu, upatmi nu, mi thluachuakmi nu ah cang i vawlei Israel mi tuanbia an upat tukmi le an ṭihzat tukmi David te i an pi ah cang. Fapa Jesuh mikhamtu Messiah i an pi hringtu an pi le ah an cang ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si. Kha caan ti lo caah ka bia kha a dihlak in a dihlak in conclusion van tuah ding lo. Cucaah Ruth caah kan rel fate, Ruth tuanbia kan rel fate tikah hin tuanbia sawsawh si lo. Khrih le nangmah a kan tlenhnak tuanbia dakaw a si cu. Khrih nih zeitluk in dah a kan tlanh i zeitluk in dah a kan dawt i a kan chanchuahnak tuanbia dakaw a si cu ti ka chim ka duh. Cucaah a pakhatnak ah a tuanbia chung a fiang tein kan hmuh komi cu ruahchannak a ngei ti lomi Naomi kum hra chung a bua ziru bua a phan komi kha Pathian nih a za cang a ti si ahcun a nunnak kha thei a parter ṭhan i a nunnak kha a hninter ter ṭhan i thluachuak minu ah Bawipa nih a sernak kha fiang tein Naomi nunnak kan hmuh khawh mi si. U le nau hna, nu le va kan i pehtlaihnak ah kan chungkhur khar kan fale kong ah a phunphun in awlokchong in kan dirhmun a chia tiah kannih chungkhur khar cu a rawkral dih cang, kan fale an rawkral dih cang tiah a timi kan um zong si nan tham a chia lai cu. Bawipa nih hin a ser khawh dih. Zeizong vialte hi a thar in a ser ṭhan khawh dih. Naomi nunnak ziru bo hmanh kha Fapa Jesuh Khrih hringsortu an pi a ser khawh bantukin na chungkhur khar a ser khawh, na fale a ser khawh hna, na pasal a ser khawh rih, nangmah zong an ser khawh rih. Nan tha chia hlah u. Pathian hi zeizong vialte tuah khotu a si. Pahnihnak ah miphun dang biaknak dang mipem minu Ruth kha Pathian nih milian ngan mirum pa nupi ah a ser i miphun dang biaknak dang misual a simi aa tlak lomi Khrih mo ah a sernak hmanthlak, nangmah le keimah a sunglawi tukmi Jesuh Khrih monu kan sinak hmanthlak a langhtertu a si. Mirum pa Boaz ti a rak rum tukmi pa kha Ruth le Naomi hna zohkhenhtu dingah Pathian nih a rak timhlamh i a lamkaltu a rak ser bantukin Nihin ni ah Jesuh Khrih hi a kan tlanhtu, a kan khamhtu, Pathian lamkaltu Fapa dakaw a si cu ti kha chim ṭhan ka duhmi a si. Panganak ah Biakam Hlun hi Biakam Thar hmanthlak a si. Ruth cauk hi zumtu le Khrih nangmah kan hmanthlak a si. Bethlehem Moab ram hi khuaruahhar in vanchiatnak an rak tonnak cun an umnak siseh an vawlei siseh an ṭhut an dirnak ah rawhnak thihnak mangṭam ruahchannak ngei loin an rak umnak hmunhma a rak si. Nihin kan vawlei zoh tikah Covid in maw, zawtnak in maw, harnak in maw, a phunphun in vanchiatnak Moab ram bantukin nunnak kan hman lio caan zongah hin Bethlehem khua, thluachuakmi khua, thluachuakmi ram, Bawipa nih cuka lei ah lam a kan hruai cuahmah ko. A chia bikmi hmun hmanh hin a ṭha bikmi hmun lila a kan hruai khotu Pathian dakaw a si cu ti kha nihin ni caan ah van chim van langhter ka duhmi si. Cu vial cu kan chim khawh tawk siseh law, ṭhami um si le Pathian thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.